Telah terjadi laka di Sukamakmue, tepatnya di dekat kantor statistik negara. Nyoe pih hantom kalon lagèe nyoe keujadian, beukah dua moto. Apa ni? Uma, uma. Tupiek dua moto. Nyoe pih hantom kalon lagèe nyoe keujadian. Oh, pane na peugah lom. Bèk lé nyoe keudroe, hana keunong ureueng laén. Pih hana ipeuet ureueng laén, ha. Oh, dari deh. Oh, mak, mak dua ka.